Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, bengket ka me kita ku bas perpulungen jabu-jabuta bas minggu enda, mari ras kita rende muji Tuhan. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Toto kita. Aloken kami kebenaren kataNdu, Tuhan, Dibata si masu-masu kami, alu KesahNdu si Badia. I bas gelar Yesus kami usikap begiken kataNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta bas minggu enda mekap 1 Raja-Raja pasal 3 ayat 4 seh keri ayat si 9-ken, bagenda nina kata Tuhan. Sekali jadi lawes raja ku Gibeon nehken persembahen, sebab i je me batar-batar si terberitana kal. I bas paksa-paksa si enggo lepas isehkenna i je pe piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e teridah Tuhan man bana i bas nipi, janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud. Suruh-suruhenndu, janah mehuli ia, patuh ras bujur man bandu. Janah terus nge icidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo iberekenndu aku nggantiken bapangku jadi raja. Aminna gia aku nguda denga kal janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja, enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsa si teremna la terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen, mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Terjang jenda pengogen kata Tuhan man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Alu tema muda tapi pentar, kaitanna i bas ulang tahun Permata. Kekelengen ni Tuhan, ngerana kita kerna teks enda, enda enggo biasa kal sibegiken. Bahkan ban biasana pe enggo sieteh bahwasana memang Salomo dia meminta kepada Tuhan adalah hikmat dan kepintaran, bage saja nge ngenca. Tapi mari lebe sipebagesi pengangkanta teks enda, ternyata maka banci ipindoken Salomo sada e, arah ja nari kap ndai. Apakah memang itu datang dari insting alaminya? Labo. Dia belajar dari pengalaman bapana, Raja Daud. Bapana idahna mereken persembahan. Idahna rusur memuji menyembah Tuhan. E maka tradisi sada e kam ikutkenna. Tradisi sada e me si contohna. E maka si erbahansa kal maka Salomo meminta ini kepada Tuhan, sebab idahna pengalaman Daud. Salah sadana maka ia banci menjadi berhikmat enda pe, salah sadana adalah dia belajar dari pengalaman Daud. E maka situhuna kal labo ibereken Tuhan dalam bentuk bim salabim ia menjadi orang yang berhikmat, pek, bage la. Tapi Tuhan menyertai dia. Karena apa? Mari sinen jenda. Ternyata si pertama lebe, tradisi si mehuli ersembah enda iterusken oleh Salomo arah idahna pengalaman Daud. E maka si peduaken, idahna pengalaman Daud secara nyata ras Dibata, uga hubunganna ras Dibata. Pasang surutna kegeluhenna, dia tetap bersama dengan Tuhan. Begitu berat persoalan dalam keluarganya, dia tetap setia kepada Tuhan. Bage pe belinna perbeben ia memerintah bangsa enda, ia tetap patuh man Tuhan. E maka ituriken Salomo jenda bas perjumpanna ras Tuhan bas nipina. Enggo kuidah uga keleng atendu man bapangku Daud. janah uga kegeluhenna si mehuli, patuh ras bujur man Tuhan. Enda me si menjadi pengajaren man bana. E maka nina Tuhan, "Adi bage, kai dage pindondu man bangku?" nina. Sebenarnya Salomo mengatakan, "Aku mau seperti bapangku Daud, penuh dengan hikmat. Tapi bas sada enda tambahindu, Tuhan. Beluh min aku mbedaken bujur ras si jahat, bage pe bereken man bangku kebujuren guna memerintah bangsa e." Sebab dia melihat dari pengalaman itu. E maka kekelengen ni Tuhan, bas wari enda, enda merupaken sada pengajaren si sangat kontekstual kal man banta. Ternyata kita sebagai orang tua itu juga memiliki peran yang cukup penting untuk membuat anak kita ini nantinya adalah orang yang berhikmat atau tidak, orang yang pintar atau tidak, pentar atau tidak. E maka, mari. Kai nge enda enggo sibereken contoh teladan man anak-anakta, seh maka ia pe tetap setia man Tuhan, patuh man Dibata, ras mehuli i lebe-lebe Tuhan. Janah kai ka enda upayata, segelahna banci kita bagi Salomo enda, tetap kita mindo man Tuhan, segelah banci kepentaren e jadi sikerajangenta. Kebeluhenta mbedaken si bujur si jahat e menjadi gaya hidupta. E maka lit sada kata bijak ngatakenca memang anak bukan pendengar yang baik, tetapi anak itu adalah peniru yang ulung. Memang berbatas kal kata-kata si banci iserapna, tetapi dari perilaku yang kita tunjukkan, dia bisa meniru itu 100%. E maka, mari. E maka kekelengen ni Tuhan, kai ertina enda man banta? Ertina idah kami bagenda. Ternyata dalam kehidupan ini, kita juga harus sadar. Kecerdasan-kecerdasan itu banyak sekali sebenarnya dalam diri manusia, dan itu berbeda-beda. Bagi Salomo enda pe situhuna maka pindona hikmat man Dibata, kepentaren nina jenda. Kepentaren itu banyak mencakup banyak hal. Banyak mencakup hal. Karena kepentaren e, kecerdasen e luar biasa buena. Adi lit sada buku si baca kami, lit piga-piga kecerdasan situhuna i bas diri manusia, dan itu berbeda-beda tingkat, kuga ngatakensa, dalam diri seseorang, beda-beda nilaina. E maka, melala rusur kalak ngatakensa, kecerdasan itu berkaitan ras intelektual, hitung-hitungan, matematika, kecerdasan otak, IQ. Bage saja. Lang. Situhuna kecerdasan e, kepentaren e, melala kal bas kegeluhenta. Lit baju kami lit siwah kepentaren. Lit siwah. Kai enda si siwah enda? E mekap salis pertama, e mekap kecerdasan linguistik. Linguistik, bahasa. Lit kap jelma enda dahndu, bahasa-bahasa baru cepat dia tangkap. Bahasa-bahasa si la ratur banci isusunna dengan rapi. E maka kecerdasan linguistik enda situhuna banci dimiliki oleh orang-orang yang, ya, banci kataken, suka membaca, suka menulis. E maka kekelengenta enda si biasana cerdas secara linguistik enda, ya, melala ia menjadi penulis, bage pe, kai gelarna, ya, public speaking, bage ia. Sebab melala kal i jenda kemampuan kecerdasenna, nangkap kin ia bage ia. Dan menarik dia rasa hal-hal yang berkaitan dengan bahasa, berkaitan dengan bahasa. Salah sada kepentaren. La hanya matematika. E maka kepentaren kai nari ka, kepentaren matematis, ntah pe logis bage ia. Adi kepentaren sada enda mengelola angka. Mengelola angka, e maka cenderung ia ke arah rasional bage ia. Cenderung ia ke arah rasional. E maka, banci kataken si bagenda rupana, ya, orang-orang yang konseptor. E maka ia cenderung ku arah pekerjaan-pekerjaan ilmuwan, akuntan, statistik, bage pe guru matematika, umpamana. Artina dia sangat konseptual kal jelmana. E pe kecerdasen. So melala ka nge enda bas kegeluhenta, melala si alami, si idah jelma-jelma si bagenda, luar biasa ka ia bas bidangna. Em pentar, em pentar. E maka kecerdasan musikal. Jadi kam dikakak, kam jelma enda kemampuan untuk mendengar nada-nada, menyatukannya, dan menciptakan sebuah lagu, menggubahnya, atau mengkritik nada-nada yang agak sumbang. Sekaligus ia berende pe mejile ka, melala ka kemampuan kecerdasan si bage rupana. E maka jenis-jenis alat musik e pe melala kal ikuasaina, iciptakenna untuk sebuah dinamika musik untuk doni enda gelah ola melungunca bage. Banyak juga orang cerdas seperti itu. E maka kecerdasan kai nari ka, kecerdasan kinestetik, kinestetik jasmani. Melala ka jelma enda dekam, beluh ia mengelola tubuhna enda. Pintar ia, bage ia. Uga ia memahami tubuh enda, bahasa tubuh enda, bage ia. Jadi, uga ka gerak-gerikna, beluh kal ia. Cerdas ka ia bas e. E maka dahndu melala nge enda olahragawan, aktor, bage pe ras penari. Beluh kin ia menarik kin cakap bage. Ras beluh ka ia ngajarisa uga kita erbansa maka kula enda sehat bage. Melala ka si bage. Cerdas juga di hal yang seperti itu. Pentar ia. E maka kecerdasan interpersonal, antar pribadi. Lit ka jelma enda dekam mis ka tanggap ia dengan situasi. Berempati ia. Jadi, ia melala kal belas kasihan muncul langsung bas dirina, adi lit sesuatu peristiwa si terjadi bas kelewetna. Oke, maka ia ngasup menjadi orang yang memotivasi, bage pe ngajarken, mendidik. Lit ka jelma bage, langsung ia tergejap man bana. E maka intrapersonal, e maka kemampuan untuk dirinya sendiri. Lit ka jelma enda dahndu, beluh kal ia erbansa bas dirina enda, ikelolana emosinya dengan cepat, ikelolana pikirannya dengan cepat, tandaina man bana alu payo. Dia belajar, dia mengamati bage. Apa yang dia lakukan bage. Dan itu bisa menjadi pengalaman juga bagi orang lain. E maka, banci enda erbahansa makana ia menjadi pengajar, filsuf, pendidik, psikolog, bage ia. Banci ka enda. E maka kecerdasan natural atau lingkungan. Ya, cepat dia beradaptasi dengan alam. Dia suka meneliti sesuatu yang terjadi di alam ini, flora dan fauna. Meger mat ia jenis-jenis binatang, jenis-jenis tumbuhan. Ngasup ka ia, maksudku, berhari-hari untuk meneliti sebuah perilaku binatang. Dekam kecerdasan natural, ya, lingkungan. Maka dahndu melala kal ahli-ahli banci kenca iceritakenna maka siangkai pe peristiwa alam enda bage ia. Melala si bage rupana. Ras si terakhir maka kecerdasan spiritual. Bagaimana dia bisa merasakan ada Tuhan yang hadir dalam setiap hidupnya. Jadi ate kami ngatakenca bagenda. Berekenlah man bangku kepentaren nina ndai Salomo ndai. Ya, kepentaren si bagenda rupana. Labo memang ban bana geria kepentaren, tapi minimal dia bisa mengerti, bisa memahami. Sebab kalak si la mengerti dan memahami enda, cenderung kari kepentaren itu dia konsep dalam satu jenis. Tapi sebagai permata, sebagai anak-anak si nguda, kita pe orang tua, adi enggo sieteh bage buena ndai kecerdasan e, maka silihat juga kira-kira mana yang dominan, sehingga dengan dominannya e, sibereken kesempatan man bana. Dengan begitu dia akan semakin menjadi orang-orang yang hebat. Menjadi orang yang hebat. Tapi perlu iajari salah sadana e mekap tehna mbedaken si bujur si lang. Sebab hebat ka pe kari bas bidang enda tapi la tehna bujur, la tehna jahat, banci jadi kari enda erbahansa lit turah kehancuren. Jadi kam hebat nge, matematika hebat, ilmuwan ia menciptakan segala sesuatu, bom ciptaken. Enggo me mehuli bom ndai untuk kemajuan teknologi, ntah pe alam ras si debanna. Tapi banci ka nge enda kari la mejile ukurna, banci enda erbahansa terjadi, ya, ketidakbaikan. E maka, bagem kuakap. Kita sebagai orang tua pe banci erlajar bas sada enda. Kita pe sieteh ka jakah kecerdasenta. Tapi dengan sada enda kuakap hubungan si terbaik e mekap bagaimana kita tetap meminta daripada Tuhan. Meminta daripada Tuhan agar kita menjadi orang yang berhikmat. Jadi selamat ulang tahun man Permata. Jadilah orang-orang yang berhikmat. Jadilah orang-orang yang pentar. Bali Salomo ndai, kepentaren enda iasahna. Labo reh bage-bage saja bim salah bim bas Tuhan, tapi diasah. E maka dinendu, Salomo juga cerdas dari segi linguistik pemana. Dia menuliskan pengalaman pribadina ras Tuhan secara spiritual, dia juga secara spiritual. Bas kitab Amsal, bas kitab Pengkhotbah. Dia juga cerdas secara interpersonal, dia berempati. E maka melala kal bas kitab-kitab Amsal pe ituriken bagaimana dia membantu orang-orang yang miskin, bagaimana dia peka terhadap orang-orang yang dalam persoalan. Bage pe Salomo, ya, i bas kitab Kidung Agung secara musik, ya, bagaimana dia menggambarkan indahnya hidup dari sebuah hubungan, dan itu dibarengi dengan cinta dalam musik bagi ia. Melala ka nge enda, adi nendu kecerdasan natural i bas Salomo, bagaimana dia melihat, dia belajar juga dari binatang-binatang dan melahirkan sebuah filosofi hidup. Belajarlah dari semut, belajar dari cicak, belajarlah dari ini. Semua itu kemampuan kecerdasan secara natural bagi ia. Kecerdasan secara interpersonal. Tehna kai si man pekenan bas dirina. Tehna si man pekenan kai bas dirina. E maka kecerdasan-kecerdasan enda kuakap si paling penting man banta. Ras si terakhir memang nina kecerdasan spasial, ya. Kecerdasan spasial artina ia menciptakan sesuatu dengan gambar visual, detail, dia bisa membaca begini. Kam melala bangunan-bangunan enda pe berawal dari kecerdasan kalak-kalak si bagenda rupana. Intina kal enda kerina, kai? Sada ngenca. Sebenarnya, kecerdasan yang Tuhan maksudkan di sini adalah bukan kecerdasan karena hebatnya manusia itu, bukan. Tapi kecerdasan di mana dia merasakan dia ini adalah sebuah ciptaan yang bergantung kepada Penciptanya. Dan satu-satunya yang dia minta adalah bagaimana Tuhan menyertai hidupnya, terus membimbing, mengajari ia. Seh maka kecerdasan-kecerdasan si la hanya bas otak enda, bas fisik, bas kerina hal, enda banci sipakeken guna kiniulin nterem jelma. Adi nina Salomo i jenda ndai mekap, arah sada e me keri maka aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda. E maka buatlah kecerdasan itu menjadikan kita menjadi berkat bagi banyak orang lain. E maka man orang tua pe, mari semangat kita. Kita pe banci erlajar sada enda ndai. Tuhan si masu-masu kita. Rende kita i bas kitab Ende-endenta 217 ndai, janah ta ngendesken persembahenta, siendeken kari ayat si peduaken. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, lah tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Toto kita. Enggo aloken kami kebenaren kataNdu, Tuhan, malem kel ate kami, maka ajari kami menjadi orang yang berhikmat bas kegeluhen kami. Bage pe jadiken kami menjadi salah sada teladan si banci ka icontoh, ipelajari kalak, segelah banci pe ras kami, ia pe semakin berhikmat bas kegeluhenna. Bagem kataNdu enda, Tuhan si masu-masusa, bage pe perpulungenndu ja pe ringan, Tuhan si engkelengi bas wari enda, Tuhan si memelihara, Tuhan si tetap masu-masusa, seh maka kerina kegeluhenna pe lit i bas keleng ateNdu. Bage pe Bapa, persembahen si enggo iendesken kami, alokenndu gelah pakeken gerejandu ku bas pelayanenna. Enda me dage toto kami man bandu, reh kami bas gelar Yesus, si enggo ngajar kita ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelar badia min, rehlah min kinirajanndu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ola ku bas percuban, tapi ola kami dur si jahat nari. Sebab Kam si menda kinirajan ras kuasa ras kemulian si enda dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.